Kün şerfiñiz hayırlı olsun, saatlerde 12:30, efirde Zaman. Bugün Qırım işğaliniñ 837-nci künü ketmekte. Bu saatqa olğan haberlernen tanış etmege azırmız. Amerika Qoşma Ştatlarında 50 insan elâk oldı, 53 kişi yaralandı. Orlando şeerinde gey-klubda atışma yüz berdi. Gece saat ekilerde silâlı erkek klubqa kirip, ateş açtı, soñra ise azbarğa çıqıp, kelgen politsiya hadimlerinen atışqan. Ğayrıdan klubqa kirip, üç saat devamında 30 insannı esirlikte tutqan. Politsiya ücüm neticesinde esirlerni boşatıp, cinayetçini yoq etti. Akimiyet facianı terakt kibi adlandırdı. Cinayetçini İGİL birleşmesinen bağlaylar. Yüz bergen facia 2001 senesi sentâbr 11 künü olğan terakttan soñ eñ büyüktir. Look at that, just shooting back and forth. That is crazy. Look at this. Mira que llama Alfredo, llama Alfredo. He's pulling your car. Oh my God, they're all shooting back and İyülniñ birinden Qırımda gaz fiyatı 10 fayızğa, elektr energiya ise 15 fayızğa paalılaşacaq. Evelsi tabiy gaznıñ bir kubometri içün qullanıcılar 3200 ruble miqdarında töleseler, kelecek aydan başlap 1000 kubometri içün tölevler 300 rublege artacaq. Elektr energiya fiyatı 1 ruble 88 kapik olsa, kelecek aydan başlap 2 ruble 18 kapik olacaqtır. Suv fiyatı da 15 fayızğa artacaq. Qırımnıñ işğalci akimiyetinde fiyat ve tariflerni nazaret etken komitet fiyatlarnı eki qat arttırmağa planlaştıra. Çünki yarımadada Rusiyeniñ regionlarına baqqanda tölevler eñ alçaqtır. Misal olaraq, yarımadada şimdi elektr energiyanıñ bir kilovatı içün 2 ruble miqdarında töleseler, qomşu Rostov vilâyetinde 4 ruble tölemekteler. Отрицательное и отвратительное отношение к нам с их стороны. Мы платим где-то 2000 зимой, 2,5, потому что это отопление. А дети живут вот в доме сэра до 5 до 6 тысяч зимой с отоплением. Поэтому отношения, с кем вы, да, вы же даже так вот, знаете, как общаетесь, общаюсь с людьми, ну, все недовольны. Реакция, конечно, негативная. Из наших пенсий, которые мы всю жизнь зарабатывали, копейки, теперь минус еще больше. Не остается. Ой, я не знаю, платит муж. И я, чтобы не расстраиваться, я к этому не касаюсь. У меня сразу поднимается давление. Нельзя нервничать. Это все нагрузка. Ну, как относитесь? Как все. Что сделаешь? Если я скажу нет, все равно же ничего не изменится. Наверное, так политика построена, что надо, надо больше брать. Почему? Потому что не улаживается расходы свои. Даже если мы что-то скажем, что нет, все равно все повысят. Мы идем, как, как они объясняют, что мы идем к, ближе к российским расценкам. Я понимаю, я согласна, но немножко надо брать то внимание, что мы вошли только второй год, только два года. У нас пенсии не такие большие оплаты. Надо же э, смотреть на эти вещи и более правильно подходить. А это, вы знаете, легко свалить на кого-то. А может, только наши этим поднимают этот вопрос. Вот я вчера в газете прочитала. Газ повышается в два раза. На каком основании? На свой газ. На каком основании? Я э, живу одна. У меня э, коммуналка занимает где-то 1700 рублей. Коммуналка. Вот считайте, если 8 минус 1700, а еще лекарства, откровенно говоря. Ну, кроме того, что дорожает все, ничего этот не изменилось. Потому что у нас, как э, привыкли работать, по инерции оно так и идет. Aqmescitte Qırımnı işğal etken rus askerine abide tiklediler. Onıñ tantanalı açıluvını Rusiye kününe bağışladılar. Abidede rus askeri oña çeçek bağışlağan qızçıq ve ayağına uqalanğan mışıq. Olarnıñ episi tunçtan yapılğan. Abide yapılmasına 5 million ruble sarf etkenler. Проснулись в Украине, вроде было нормально, а потом вообще стало невозможно, невыносимо. Русской речи вообще почти не было. вдруг в России. А теперь с такой радостью в России вы не можете себе представить. Может, моментами и не очень там еще не все налажено, Ну, еще да. но все будет хорошо. Rusiye künü Aqmescitte ukrain bayrağısız ötkerildi. Paradta Qırımda yaşağan çeşit millet vekilleri iştirak etti. Er bir millet öz memleketiniñ bayrağı ve milliy urbalarınen çıqtı. Ukrain milliy yırları olsa da, milliy bayrağı körünmedi. Раз, два, три, калина чернява, дівчин пішла, я обірвала. Ну, Не знаю, почему украинского не было. Но это не, не значит, что проигнорировали или как-то Украину. Нет. Не может быть, чтобы не было флага. Не может быть. Это есть обязательно. Тут все флаги присутствуют. Все флаги должны быть. Флаги всех диаспор, которые есть в Крыму. Ну, потому что общества украинского, наверное, сейчас нет. Вот. Поэтому нету, нету флага украинского. Kyivde olğan Qırım qaçaqları Rusiye elçisiniñ rezidentsiyasına kelgen musafirlerni qannen qarşıladılar. Anda Rusiye kününe bağışlanğan tantanalı aqşam keçti. Merasimge çeşit memleketlerniñ elçileri davet etildi. Olar arabalarınen rezidentsiyağa kelgende, tökülgen qan, barrikadalar, cesetler yanından keçmege mecbur ediler. Aktivistler ise Qırımnı işğal etken Rusiye, Qırımnı azat et, siz qatillernen aşaycaqsıñız şartları ile qarşıladılar. Власне, 12 червня День Росії. Сьогодні посол Росії проводить вечірку, на якій вони будуть святкувати День Росії. На цю вечірку запрошені гості. Наскільки відомо, це посли всіх країн. Ми бачили тут прапори багатьох Білорусі, Кореї, там ще багатьох. Але до них ми просто хотіли нагадати, щоб вони пам'ятали, ми, українці, знаємо точно, що Донбас повністю зруйнований завдяки Російській Федерації. Людей вбивають завдяки Російській Федерації. Що Крим окупований, що там викрадають людей, катують, теж виключно через дії Російської Федерації. За це має нести відповідальність Російська Федерація. А сьогодні, коли вони разом з ними святкують їх свято, вони годуються з рук катів. Це найголовніший меседж, який ми хотіли б донести. І що святкування цього дня, бачите, хто поїхав. Святкування для них, для нас є певною образою. Ise Rusiye elçiligi ögüne Putin sıfatında olğan qoqlanı meftada ketirdiler. Aktsiyanı yerli Pravıy sektor birleşmesi teşkil etti. Onı Rusiye kününe bağışladılar. Це показує те, що Харків повинен попрощатись з Путіним у своїх мізках. Нам не треба нікого сюди гукати, нам не треба нікого визволяти, не треба допомагати, нам не, не треба нам нічого вводити. Lvovta Okean Elzı kontsertinde bir yır qırımtatar tilinde yañğıradı. Taqım solisti Svâtoslav Vakarçuk Golos krainıda iştirak etken talebesi Eskender İslâmov ile Obiymi türküsini qırımtatar tilinde icra etti. Aynı teleşouda Vakarçuk kelecek kontsertinde qırımtatar tilinde türküni icra etmege işandırğan edi. Bu saatqa olğan soñki haberimiz edi. Sizlerge eyi künler tileyim, daima ATR ile oluñız, nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşmek üzre.